à Sainte-Beuve. Toussaint Berbe alors, sur les vieux bancs de chêne, plus polis et luisants que des anneaux de chêne, que, jour à jour, la peau des hommes affourbie, nous traînions tristement nos ennuis, accroupis et voués sous le ciel carré des solitudes, où l'enfant boit, 10 ans, l'âpre lait des études. C'était dans ce vieux temps, mémorable et marquant, où forcés d'élargir le classique carcan, les professeurs, encore rebelles à vos rimes, succombaient sous l'effort de nos folles escrimes et laissaient l'écolier, triomphant et mutant, faire à l'aise hurler et tribouler en latin. Qui de nous en ces temps d'adolescence pâle n'a connu la torpeur des fatigues claustrales, l'œil perdu dans l'azur morne d'un ciel d'été, ou l'éblouissement de la neige, guetté, l'oreille avide et droite, et bu, comme une meute, l'écho lointain d'un livre, ou le cri d'une émeute. C'était surtout l'été, quand les plombs se fondaient, que ces grands murs noircis en tristesse abondaient, lorsque la canicule ou le fumeux automne irradiait les cieux de son feu monotone, et faisait sommeiller, dans les sveltes donjons, les tiercelets criards, et froids des blancs pigeons. Saison de rêverie, où la muse s'accroche, pendant un jour entier au battant d'une cloche, où la mélancolie, à midi, quand tout dort, le menton dans la main, au fond du corridor, l'œil plus noir et plus bleu que la religieuse, dont chacun sait l'histoire obscène et douloureuse, traîne un pied alourdi de précoces ennuis, et son front moite encore des langueurs de ses nuits. Et puis venaient les soirs malsains, les nuits fiévreuses, qui rendent leur corps les filles amoureuses, et les font, au miroir, stérile volupté, contempler les fruits mûrs de leur nubilité. Les soirs italiens, de molle insouciance, qui des plaisirs menteurs révèlent la science, quand la sombre Vénus, du haut des balcons noirs, verse des flots de musc de ses frais encensoirs. Ce fut dans ce conflit de molles circonstances, mûri par vos sonnets, préparé par vos stances, qu'un soir, ayant flairé le livre et son esprit, j'emportai sur mon cœur l'histoire d'Amaury. Tout abîme mystique est à 2 pas du doute. Le breuvage infiltré lentement, goutte à goutte, en moi qui, dès 15 ans, vers le gouffre entraîné, déchiffrait couramment les soupirs de René, et que de l'inconnu la soif bizarre altère, à travailler le fond de la plus mince artère. J'en ai tout absorbé, les miasmes, les parfums, le doux chuchotement des souvenirs défunts, les longs enlacements des phrases symboliques, chapelets murmurants de madrigaux mystiques, livres voluptueux, si jamais il en fut. Et depuis, soit au fond d'un asile touffu, soit que, sous les soleils des zones différentes, l'éternel bercement des houles enivrantes et l'aspect renaissant des horizons sans fin ramenassent ce cœur vers le songe divin. Soit dans les lourds loisirs d'un jour caniculaire, ou dans l'oisiveté frileuse de Frimaire, sous les flots du tabac qui masquent le plafond, j'ai partout feuilleté le mystère profond de ce livre si cher aux âmes engourdies que leur destin marqua des mêmes maladies. Et devant le miroir, j'ai perfectionné l'art cruel qu'un démon, en naissant, m'a donné. De la douleur pour faire une volupté vraie, d'ensanglanter un mal et de gratter sa plaie. Poète, est-ce une injure ou bien un compliment? Car je suis vis-à-vis de vous comme un amant, en face du fantôme, au geste plein d'amorce, dont la main et dont l'œil ont, pour pomper les forces, des charmes inconnus. Tous les êtres aimés sont des vases de fiel qu'on boit, les yeux fermés, et le cœur transpercé, que la douleur allèche, expire chaque jour en bénissant sa flèche.